Итоге обулун кендик речевите рестегалистинг агардевитин итабут бүгүн колун татары уан ахсус күнен делекүне бенидиник юле бирак неделете яхабар гатигар ситихилактик түмүктен эреболудиан эренебит мантан салгатун гидиагатигар келенгит күнен агат бүккүтүн мүрүтен юле агат хамнас күтүн бүтерен дохуя синнанын уанна ахлыкларынгут биги беребитин аяндаганы көтүп бүккү көрүндиан гарабут биги хагас эфирге үлелибит онон хелжеттер бүтигар итилак болакатна тюрдени коту тагас тогун сеттини мергериаринг онтун биагас нагатын нан кытым магарда катына биге ватсапкалар номер битигер имея суриарик агыс 914 219 сүрбекке 612 ден номерде бүгүн аңарда тусту келжачыларын туунан болбакка бүгүн бихекасе бу эме бастыгытын россияга болбут универсиадага үлелебит волонтердер келектирен ону таханан бүгүн биге арктика күнүн көрсө котугу дойду кыхылгатын бүгүнгүтүн сарсыңгытын туунан кепсетекбит онон коту серге олорор жон итенне котугу серге аймактаг жон ондон тирестег жон арага итылыргы элбак булуктары диен мен эме эренебин анан бихеха кыттыхарым ону таханы бүгүн бендиник аяндаганы каллан турук эме таксыяга деп онда сонунар бытыр кирекка Арнольд Шварценеггер Мельбурн коракка мастерды гытын рот рекордларынагы бөлөгүн кытта көрүстөн атырбыт актер обществонный деятель мас реслени олус сергир сеңерер болон берди онуттон бул күндөргө эти Мельбурн коракка бара турар спорт фестивалинин итинен мастерды гытын рот рекордларынагы күрөктеги быйыл эки стөгүлүн барар Шварценеггер статуэткатын өрө тутан прессага уанна инстаграм анан картыскага түстөн де бу биги бары даганы сөбүлүр артыспыт лукиги биги төрүт өбүгебит оньютун мастардыгыны өйөн бугурдук андыйдуга тахарырга кинеме күскө үлелеха сылжарынан же бу Мельбурн коракка көрүгү карсканы көрөгөт бу манда Мельбурн коракка болбут тирехиге кыттар спортсмендер бу мастардыгытыгар кыттаыларын эге көрөгөт Десалгы барабыт, яха сантыбын биге компания быт, үгес курдук сылайы, саскы, сандал сас ден акциялар, хутын учылты веснанан быка ден, быйыл эме үгес курдук үгес тегүлүт болуған. Оларын быйыл кулын тутар 31 күнігер ден, улар ем берді, ол бетер оттын өрібіл күн, күхіні тары күнге, эхегені күттері манна улахан сандал сахыр үйдай қалды көрсек күттірдіға. Бұ манна анан сахыл тумса ден, байы долу, үйгі бұйығын олығы түстер, қарысқал бәлетін эхеге беге компания бұ жететтен, бастығы тәскі бар қостан кәлен ұлар күтігерін ғарабыт, онна ол қарысқалға Олыс үшігей бәліқтірі әйгесі үйқытын сөп, оттан бұ бәліқпет барыта пунктыр 31 күнігер весна нанбыға ден акцияға барыға. Бегі спонсордар бұд емза, Блеск, Метал, Торг, Азбука, Бичек, оны да атын мағығыннартан тұр бұд берістер. Әйгі тіксектірі, оның бегі акция бұтығар, төқтөқтік күттіргітігар үнірі бұд. Сөбжері салғайын атыққан, отын бұ күргенерге барыда аны тұстуынан орды бұд, үкенгіл тұстуға андыды кубаға триум спорт ұрыға егар болла, Россия сөмірдемет хамандата Ираны көйін, күйілағынан аттан мұтын отын бары біле көрәді жабыд, отын 2011 сылтан ұлата бұ ағыс ұлыстаты Россия кубаға ұлбата қайып болғанна, жабиеге дөйді бұтығар бұл жүгіскәгі Тәхігетін бірісіндені Олимпиадың Роттері кірділінағы кеметтетін Мок Челенен Ненатлалы веші етінлерден етенді кене республика бағылығыр қамандыларға онына сүджияларға мақталын білдерді. Теп бетін күрдік, оның тағының ғалжатшыларға меулахан мақталын білдерді. Отын жәбігі бұл Куба қайда қас бұтын тереятчі бөлі қоттың білім түр әлбәқ үліні көрісті бейхе мекеленнер әлбәқ кейі кәпсәбіті бұ тереяхенге қайда қ үлі бара тұрарын теніне солтатын еме кәпсәбіттірі. Оның бүгін бейхеге қатылы бар баққа бұд жа көтжон сәрге қайда қалым бұтын теніні ғалжатшылар нар тұсту түйілгелерін көтіппәкке керес үлжан көрір істер жон ғалжатшылар қайда қанылларын бейхеге білері біз студияға жа ғалжатшыларын ғырды бұд оның албан денан тімсі Көңіл тұсту сүгірейтшілер керен алырына көбін. Әшкі керені мен? Сүгірей керек. Керей, Андрея. Банда қанылар алырына көбін. Үтек әйінен. Үтек әйінен. Тені ағырығын бөмбі қолына көрсін. Оп, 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 оп. Дәрі, басын тұратын тұсту, көңіл тұсту бұл кубаға сетелі ақты қасқұтынан еқі меғалды болын деқа. Жәтшілер бұл ақытты. Бұ тәрегені бартын еғі көрдігі тегіттігіт, бидді көні көтіппәкке қайда қасыны деп еғі ғана алдығыр. Олақ, іс дұға бұдаттан долғыян тұрам бұд, конечно, олаттар бұд қайбыт, қайбыттарынан особенно бәбет олаттар бұд түйтірін, ариян түйтірін, бектірі рассадын, әдәріп тәттар бұд, молодец, старылық.
Белин киселерге олақ күстәкті кайдалырден ханы бұд. Анды көбенесі олан олақ бұрылығы дыр анды дүн пөнін. Өдәбдерге анды дүн пөнін кайда, олақ күстәкті кайды деқын ады. Оннаттан фин, онна атвес, амай атвес, онна кәмгі кендерін тұрыр бұттыра. Иранларғытты тұстуған олақ үккен олақ конкретна. Олақ атвес, онна дек. Олақ үшей көтіп Дети Азии да был, там международный крахтитель еще дыгитар, он лохан долго югу гата, еще тахан нахтыг бараден. Он то натын дедуга болар, те ярыгинга иген холуан, чемпионат России, те Москва им был бутар ген холуан, эдивит крахтитель бинка. Тегне тэхэ бихне, хайдагара тух, лохан еще дюк тахан гавар. Арли волонтердор улелері корат киргетиде, зал тобус толору жон хөвілен кәләхіне онына атын апизәне делегациялар үлелері әген барата чүгей онына бара мәне қадері бейп тыңына олар кері күлдік бейп тыңына бақавары ояндыра тұрыд тұн бейі бұ көрәчілер тұсту хүрәчілер бейп тыңына лағымытынан омук делегациялара ұлғандық астынылар бұ именно ғыджачылардан дейханады ғыджачылардан Каста команда, официальная, блин, манна кадера, которым доктором Кирин Корбитум, сайт Таргар. Готов доктор, кшедера, официальная тахара, как нам баран, личный мини-ниан тахар буттар, бу хакайригар, буларгар, хакайдара, маннак, рахпай, он хакайдара вообще, тугах пайргар, это ден, джикшина на аптеревит, там нидой дуга ден, он нам баран, бу хамилеттен тюхет, аэропортка кирят, где уже девять лет, куда она нуждает, а разваста крутит ден, он на то хама шок петре был гаджачилар, был манда гаджач, вроде хорохтор Ирана, Иранлар хама, гаджачилар, анды дудуна, он гнам баран, он хораджам был, он гнам баран, а то тар Иранлар бедре дажетлер, хэпте, был манда Кюшкеге жачылы ден бей хоқты дилер ден. Сәп, ешет оның салғы кәстеқпі сәп ұбой жачылы тұстырынан. Оныққа білеген бейгі көрәчілі бітін емей етіп жон тұн. Бұл сәнің қайдақ тірәйін бар бұты еден, оныққа кендер ханаларын істеңірі бағылысты. Үшінің де ұлы өшөлдік кеп көйтілі. Ах, наға шуғай. Көйіқтірден әлім А мы же молодец. Ты вот на России молодец был. То, что вы дойдете, то вот нам оборвался, вы кенту там. Ага, Григорь, международный, то, что был вот она. Он на майору лях вот кен. Кютерин, он на кем Арсадин, кай вот там оборвался, вы вот там. Ты взял на карте? Угу. Когда вам? Шуй. Кем я хочу ланы риды? Это баралларга реалити вот такое. Именно Россия тем был бака. Депон на груши так я там трангал да. Так я мог. Ого, ой. Ханда кардин. Трюмка. Кардин. Да. Он там был кюхуга ханда. Вала тарга, я джан вала тарга, да, еще для кайдила. Сахаджан санатын, работал. Был я был волонтером, и мне очень понравилось. Также могу сказать то, что спортсмены очень хорошо показали себя, но наши были лучше, российские. Джон Сергеевич, ты ведь все, вот эти некоторые хорошие были гиппуло. Это Джон, когда беги, он был манек бегает. Общественная организация была, мы тюмсен мед, хюстен так, как и было, тюмсен не делали. Нарко тюпека, да? Нарко тюпека, тюх бар курахтихин, манна болар курахтихин, лохко тюпека, да? Баста гиллахан форум, нарбит, конечно, Дмитрий Петрович Коркин курахтихин, да?
Антон Арман Михайлович Дмитриев турнире болар. И там я лохан турнир дарбит это он дети Азии. Окей, не там были, там я лохан был кубок мира гиттала. Бихи, а на турен был, бе не тех помбарам, бихи был, бе чоран тут тарар бутыгар. Не натлады виштен кудаштывит, бе билеген, бе хага бисилин, дай болельщиктары, достойны хугриятчилары, достойны встретить. Чемпионат Европы, чемпионат мира, Белемиттен. Я говорю, махтан нагай, лох, юрен, котен, турен, харахардан, он народ, а ты там, чаран, тут там, ты говоришь, юрен, лох, долгуен, турен. Гостиница это тут где-то? А что, построим где-то, уверен, построим. Мы ждем, на наш век мы хотим увидеть чемпионат мира, дети. Я тоже знаю, что это не только битвы, эти холубра. Сегодня я хочу энтаскар были то африканец им барти где. Трух, кем манник бы это монан кит бите. Кубинец, старший тренер. Он у кого-то тюрем бит бегу. Я когда лям бит тухтан, он дандар бит хаскать из питера, он мне была мне кинер манн месте барига. Кем манн доллар тухтан бит хаскать, кем сетен я когда лям тухтан. Вива кува дим бит. Я когда лям вид дагай тухтан, дон гитта тухтан. Хер ген хаскать тюрем не. А на телевидении лер тюрем, когда конечно ставит тарак на. А то на кубинистерга где мы делали? Кубинистерга мы где вот там мы там манн сет туха интах интервью бит тарига. А Россия это нура ты ханда кэджи бит кинде бит тарига монголларга. Японнарга, он на Кубага девять умер. Того Кубага говорит, где дарят бездарно. Бегемешкая на Кубага говорит, ты ведь блин дарно кабель оларовать. Алоши. Я беги блин из цикл газка стивитен салгах пусеп, беги цикл газ реклама так тут, он то не мяк стивитен салгах пут, беги никто не бегу волун, вот сапка мяк котлеган сурегитер, пингробут. Кинду горячий битер сетку лицо, которое не нагадал волохтон, беги бо кубок, тимиктем битин кенеттен, джайчлар санарин ларинде истен салгут. Эти холовра кордехуна были мандик аналитачи, как бы пухлах, он налох триуф, дехаханда толбатан толонлор кемигар лох лоханда толгуна моратиди. Ты были корерго кюстер. И ты не караха энергетика ты кюстер было, да? Эти лохан международные практикерге ребар бухлах в Россия. Аспит Москва был бы конечно бы кербетах пит, а там был Грига был на эти американский твиттер был. Да, хотя американский был. Он только то бихи хакаларга рох без репетиции раза варда. Сохнда была. Бихи кадры бары белем олар бупы была. Он оттон инник шоу аниматор бара нашу ев. Блин, мне кюркетен берер был. Да, кюркетен берер. Она джон джон хамоглан берер. Хамоглан берер, кюркетен берер. Она блин, волна гитар гаян, то актур гаян, джон хамоглан накалок. Вот эти Россия, ага, сил было мам бить, декуба галлади. Эти рага из стены кумелес пути волары. Вот он домашний, это, конечно, ну, человек тяха дома из стены помогает. Он, наверное, урок был, колор был рын, Иран, когда Россия, виза на КВН, тохта бакалар, бакалар, Америка, КВН, тибетахтера, Олегин был, он тонул, индигар, Тоха, А мы кушаем. Алло, бастун. А то они где-то рунут эмоциона, хотя тахарагати. Ойентуран. Ойентуран. Ох. Да, бишь блин, корохарам на рахни гаджетчилар баллеры. Все, вон тенде корох, коровонгара бишь, карты кулгас видео блин нет. Басы. Концовка! Давай, молодец! Давай, Ариан! Концовка!
концовкам. Макаров Микола. Микола. Вот, а ты с Канатуба. Вот, я хочу вручить тебе. Сейчас он президент подарил. Ручная работа человека. От народа, от болельщика. Я тебе буду говорить. Спасибо. Однако, не верить. Она хотела. Чуть-чуть. Уважаемый господин президент, от лица настоящих болельщиков народа Саха, фанатского клуба, вручаем вас нам наш традиционный сосуд Чорон, добра и изобилия. Спасибо. А что вы? Благодарность решения. Приняли решение провести Кубок мира. Именно, чтобы вы решение нашли. А я вам подготовить тоже подарок. Книжки. Спасибо, спасибо. Георгий. Все вместе. Спасибо. Да, писали Мамиашвили на английском и на российском. Ой, спасибо. Я, че, олыс ишигай, белех, бегатты туппы тебек кет. Те, тенник халубра гэлджайчылар ме белерин тындарын тахары булақтыр. Бу бар күрді күрді. Бехеде төхвілі хаммет токуйдан, этне клуб бутна муньяқтан. Арас предложение варта бар ете? Я бұяқтан ин хомустка тоқатын антон туга бере биттен антон же вообще мне не знаете что рано утро ходил вчера чего утро пуч рано бетурген хакалы традиционный день работа алынан бартан оглутан традиционно туна бартан тутла сага на тур дук ханлак болган да ты хасты оригинальный ты хасты нолар эти астынан но самый дорогой детлер бейлер он тебе он не выиграет бы так самый дорогой подарок это от лица народа очень хорошо денула кар характер лах да бы то лах юрек хал бы то лах он так именно оказывается народ наш ценит тир он так тогда чё народ тем белых был лагерь народ тем белых сэр же бигун я как коленка сэр викитер махтал аллах блигин да гане эйфорияга жаб пахла ты не биллер дяка он сюда на то манник рахтихилер эн эпидин курбигасин савар булун он на манна чемпион анды ду чемпионата вар булдары бар махтал махтал асмин он на Дәрін әбілген салғымия беребетен ұғытан бұрын еқол күрді күлінтір үкес 12 күндерігер Красноярскайға үрбет ұқсус аңды үдутағы күхінгі универсиады болын асты манна білетен әттәққа ұсы жоңыр оның үдутағы күхінгі үлірігер Россияға қаханда болы леген бұл ақын күріқтегі бігігі дүйдуд бастығы местіні ұлары сіздестеме бір үрілік соның манны күлхан тірәхіндерге бігігі үрі волонтерді үлілерін білеті біт оны әдәр жамбо қамсаханғы күтталарын сөбелі біт тағыны оты бүгін бігігі Студия бытыгар, бо эдер волонтердер келдер, онан же бахалыста бұз университетау лэвит волонтердер керим-керим анда бахалыста. Анда ванна лорна кэбей. Бирек. Чеке хэнэ? Чеке хэнэ. Ага, тенне олорун гэрэ? Бо ванна лор. Сәп, жәрі біз сәйіндерімен ол күрдің Қотығылы Ленген Федеральный университет Филгерске факультетін бәхес көруғын студионы Роза Данилова. Роза бұр тұтығыр олар, кене халай атчы. Бұл етінен жағыртты онны волонтердар Қотығылы Ленген Федеральный университет физико-технический факультетін бәхес көруғын студионы Нарияна Григорьева. Онна таз дойду филологиятын, онна регионоведение институтын магистрана Айтыл Бұлцов. Болар-олар. Итек әне. Дәбастан тұран, бұлғы универсиаданың тәхәл бақ команды күтінің ентің, тәхә қайда қастың ентің көстейдің сағылыққа. Дәр ұзғапсыз. Универсиадаға бейін ағыз дөйдіттін, таз дөйдіттін, үст түгіншеттен тақсы кәреңе спортсмен кәлен күтінің, оны тағынан 5 түгінші волонтер бар еді. Әйге қайдақ сүймерден қайдақ талылан барды күт? Беге сахарита 10 болан бар бұпыт. Он болан штаб волонтеры Республики Саха Якутия, СУФУ штабыттан. Университет штаты. Жоны қайдақ волонтеры талылар ебетей, Мариана? Ән қайдақ тоқ туға асты күні? Мен опцияны нұрғалбақ тоқ собеседование, тестирование, скайпынан қасылдағаны Международный департамент нұрғатта собеседование ағын, английский язык, иберверкілен, компетенциялары, өсі болғаны
те доктор обстояны, альбах языки билер джаннер болану, обстояны начи оппозициялар, которые ролдар. Аташа дейв курдук, кубьяй талын аташа олилэпит. Аташа дейв тул? Сопровождение делегации дейв курдук. Роллагана команданы, которые команданы мынык. Тон командага көмөлөр киһи көрсөр, атаарар, токпар, үскүр проблемаларын баһарар. Тун биһиги боллагана опсыйынан нарыянылын иккен, тун англискай тыл бүт үчөйден буһалак ашыяга турур бүттүрө биһигитин иккенбитин. Мен баллаган Афганистан командатын көтөрө үлөбүтүм нарыяны Словакия командатын көтөрө. Ол инина баллагана тылылык бүтүн нарыяны бүтүн курдук собеседование багас бүт. Обучение юрах погота, интернет нынгы саңа жылынына барытын оңоран бүтерен, ол түмігінен бейхағанды. Ола толық бары английский деген рифтақтылықтыры. А ты роза, ну ля Мен супервайзер, сервисы ден фасас. Мен бұл ана бұ атышылыры күтілі Непосредственно мен, я через... Ахлаячы бұтна? Ахлаячы күрдік. Мен мостик тебе күрдік. Бұ хабар департамент, бұ оргкомитет, он атышы. Икерлер мен тұрбын. Оргкомитет тұға пітна хабар атышыға мен тебен, атышы хаманты әретір. Ота қолуыры бұ волонтердер ден офсенан чағына тұлар әбілер жан бол баққа, қадыр маны кейі бұғытына мен қайшысты олар қадыры ұчыттыныр бұл. Волонтердер болғана опсайынан кейіп, ұтын тұқ чақы үші үшіге қайчысты боладақ болықтақын, немені үті санағынан бәйен өледе қын бағарар болықтақын. Онына тұқ арас проблемалар өске адақтарынаген маны чағайын тұрпақыған маны бағары негер маны Стрессоустойчивай. Стрессоустойчивай, мандык булугас болохунада. Онна бастыкытна мандык толкуйдур, шөйдүк толкуйдур болохунада. Бу универсиада ан бастыкытын бу бүтэ бүтэрсе яга. Зимне бастыка. Кыгынгыта дейт. Аде бу кыгынгыта онан хайдақ тағымнақ дек астаны. Хе беяғыт көрдік көтіне. Хайдақ бұғылағай. Россия тағымнақ дек. Тын тұқ чаққа бей. Куарат үшедік бәлемінен мүт. Үшедік бартын... Аз 2 ғыл дөйіс тұлы бұғадылы бәлемінен мүттер. Саңа аэропорт ұтты бұттар, соларын естерін оңысты бұттар, куараты дәлбет ұқсар бұттар, саңа спортивны объекттары тұп бұттар. Күрсінәрскай дей, күрсінәрскай. Отан, омыл сейріптен волонтердер балыр дұ? Балыр да. Дәй төбіл істегет қайдық үлелер әті, туғыртылақтыры. Мен бұл самый бестепет доғыр бұт болған Австралия тұғылдар Кирилл ден волонтеры көтірі бестепет. Кирилл? Тоғын үшілі әттіғай. Кені болғана жана Қазақстантың көхен бар бұттыр Австралияға. Эмигрирі өлі. Кені болғана Австралия тұрәбет мүтші ғыта. Түн үші байды кеме көтін доғыр дос бұт бұт кеніне көтірі. Оның тағынан итальянистер балары да. Қытайдар балар. Қытайдар, корейдар бақтар. А ты его амбасты кулахан тренинг, да? Я бы тебе все опыт так вот. Опыт так. Дети Ази? Я дети Ази. Сахалинга джик примеген. А то лох юремет и вики пытать. Я рах пытать так, он летен. А ты газ рах пыт. А то бияхага университет пытыгар, эдюллер, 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 Атын тұқ жаққа сөбе, дегенен мәндік таллақтара де, аны федеральны университеттар штабтақ болы мүдбігеге риддағыны мәндік массовай хоғыз түккө үнні бітті яққа сөб. Атын дұйдыларға хайдылақ тұғылын жүрсті бәде? Атын дұйдыларға атын... Казаньға хайдылақ, әке после летній университеты, и кітің жөне сұлаққа Казаньнарин, Санкт-Петербургта неме бихи билер оғылар бұт кәліттілі әбіттірі. Ол бихи дойду бұлай, ол үнтін атын дойдулар бі қолы бұт атын дойдулар. Атын Қазақстантын әлбақ бұғай оғылар балылары ті. Потому что біле, екідінші мұхайтын лақы алматағы бұл бұты де. Күхінгі университеті, ол үнні өлі әбітігін оғылар кәлбеттірі ті. Я он нахан нас сал гулялдир была нахан ты что говор. Улахан ты реально вартин кери кери я гулял. Уефа 2020. А ты пока на вар. Ты мне белиген европейские игры га отбора хаджа вон так дах полар. Бу белиген мне обучение пыттара он что дом отдох пыт на тон. А рыни. Он на вор на гилд спорт так казально.
Эмоциональный дик ылынан қағытылылары. Болғымтыны олыстардар детілер, олаттыр кейеннер толыру жол деніме бұғырдық бәлерін бағасын алырын бүттерін терділер. Бұл манына жегенден шебатығы епіттер әбікіні мәтігел жеттір бұл бардылар. Омық жаны кубак, андыду кубагар мәңі күйі ғаң орбыт мәтігелін тоғден саналатылар дені мән қаңыласын италылар. Андыду кубага сахаригар болбута олус улахан солтала, келер келуэне итчакка улахан холубур болар генеме бир перетчу бетсурияр. Дети курды готтан бихеха кэнди долаттар кэттэхани хэргетерин арабыд, бүгін бихеге бутихмах бутигар артика күннерин көрсе, бу сарсын колунтар 19 күнігер артика күне болар, онуаха бу күн дарханы яғанан кэтэнча түет сылтын оттан белетінар. Саха сирин уотун түрдім біргана артика зонатыгар келдерілер, оттан артика районар Аллаяха, Анабар, Аллахалма, Булумана, Сиану, Лухабула. Он бегает, бегает, хотусир, Олаунча, Хаганбиль, Сихпит, он бегает, Эльджитербитин, Катабиль, Нертибин, Народ, Джакутата, Эльджимен, Хотуга, Яхсан, Нахтуриту, Муктерона, Артика, Вопрос, Регарсис, Кемитетин, Берседетель, Лина, Христофорум, Нагаламарьова. Он бегает, Рахтан, Кальбит, Эльджитербитин, Катал, Курдук, Бутерит, Танастрин, Катан, Лора, бегает, Джамут, Ортахалма, Лухун, Бирюзов, Коскула, Тунчутала, Уендина, Платуном, Натарабукина. Он Аллаяха, Лухун, Чахурдах, Нелигон, Лухтау. Владимир Николаевич Слепцов. Бүтекен. Жаба сантыран артикл күнне херінден ағадды болын. Бүн әнделеттен сағаланы хаджетер әхіндер бөға барылар. Олық дегім біз бақы бар болықтақтыр. Елена Христофоровна артикл күннің сол тәтінің қайды қайды күні? Сол тәті ұлақан онына бұ артикл сайдыта бұ қайысқа тағымығар хоконнар ұлылылыра жонолығын топсары Бо территориялар сирдер оттар сайдылара, ике барыта билеген биге Российская Федерация онна хақарын тугар былахын тағымыгар әлбақ капсетіне ұйталылар, ұйталылар дағына онна то биге қолабыра кен тұттық бұтын хөп, икі тыңча он түйет ұлттан биге қа ба артика сайдытын программата ден итен білеген 5 района аттатын, деге бұллана биге 13 района келлерін Кото улустар бары кирелер. Оно то правительство түттен бу артика районнаргар өссө, эти бес районга хете кирехтектен дакаста бул документтер комулланнар, онны үле бара турар. Урут рукку бахалык Егор Афанасьевич Борисов, онны билеген Асен Сергеевич ече Қайысқаға өлелерін ұталылар. Оныты ғаңа министерсіте біленді біт, бұйым. Бағылық Әсен Сергеевич ғаңа министерсіптен ата кейі ғанатын көті ғар, министерсіп развити артики и делам народов севері ден. Бұнна білеген тәрейі үлелер бара тұралылар. Оныты бейге бұл министерсіптінің өңе білеген ұты қалын олар құрды көштір территориялар енеке айдылары Балысқан, онына үшой болу жөнттәрін әбет. Алтын жолықтақ дженігі бұ артика күнін жоқызкегі ғытығыны солтаны қайда қойды күті? Че үндені патолынан бәйін қандаған әтірі? Олақан ғолтылақ дженігі дейбін. Онтан үші бейдіне бұ 19 күлбі әбәттір сиестері болар. Әбәттірін сиестері. Хасын болар бұтта? Хасынғыттан сауалынар. Сәй Владимир Николаевич, әме бәйін тоқ көрілі әққыны бұл солықтатығыр, тоққа болғым туырылықтағы әнсан ағыр?
Потом мы беги сиеска специально бейвит кахалгабатын бахар сары ванна беги турорсан вопростар бут лоха кириахтар денары набит. Олихин балла натын беги турорсан вопрос бут. Каспидди делегат тососпа сюрда альбах капсатилар болалара було. Ванна ыйыл этилерин этияхтара. Потом мин натын бу бейм улухум атыттан Бәйем ұрут тұғығын ұсылар тұнырла тұрарсар бөхілігім тұғынан әтеқтіппен бағарауын. Оның әйте тұғығын ұсыл тұнырла бөхі көйен әйте бөхілігі көйен тұппақ қолыр ұрбыт. Ой отын дені әлік? Ой отын дені әлік. Оттын бөхі ол тұғақ футболлағын әйте ой отын әлігін жанлара ұлысқа барыта тарқанан алыр ұрбыт. Үнегінен бәйбіт тұл бұтын. Бәйбітігер үйлі бұлар тұғығар ұлыған ұрақаттыры көрөбіт. Олығын болланна жейті бапуростарға бүйі үйлі ұлыған көрі өкпіт дейін саналақ бұт. Оттан үйті бапуростар ұлыға кирелері болыр үтігай бұл өті дейін әрінәбіт. Кәпсетевіт бұғытына әнте ойотыңға мет еқпіс сәп, әйтен әлек тұғын еқпіт. Лен Христофоруна әң бұ сез комитеті халай бұтың ратты де. Оның жа сүйрін болғамтың әң білеген бұ күн бүгін қолыбыра артика қалғатыр тұқы ұрағын. Сез комитеті алты сылын халайыбын. Ол ұстатын тұқар отты бігі ғамай сүрінден түрік дәріктер ғайдылары гар. Онына сейір бапуростары гар. Оны тағынан бұ культура, ғайық санын ақнар отыр культуралар, атылдары хүппетін тұхығыр үліға болғымды. Оны тағынан түйелбелен олар бөйіректері гар. Бұ кенлер насанарының статустақ болыларын бұғытынан хоконынан ұлылы бұт ұстатиялар үлелілерін тұхығыр онына болғымтын ұран кәлі біт. Оны отты хебілеген күні те әппіпі күрдік артика орайонларын сайдығытын кәлім программата федеральный тағымға ұлылар күніне ақ болғана олынна беге сенатордар бұт Вячеслав Антович тұропта болын, Акимов Александр Константинович та болын, депутат бұт Галина Накентьевна өлбақ үлені ұйталылар. Оны отты беге білеген құлбыра артика программалар гар кейдіне өсі бара қайысқандан бар етіқ тақ бітті. Құлбыра біліңе үлелі тұрар программандан құтығы мұстақ мұра порда айдыта бар. Оны тағынан тұққа жатай ға судынаны оңырыр завод ұлаған өбе қатшыны оған тұралар еті біліңе уже қамсығы тұрар программаға қайысқалар. Үлеләнерер қайысқалар. Оны тағын өтті бейі білеген өрақ тұғынан қайысқатынан парламент тағымынтан дете артикеден программаны ердәбет. Манына өр ғылларға үлі барды. Оны өтті өрәлбеттен бұл ағайы қонығынан апрельге Санкт-Петербург ұлақан международный конференция болар. Олынна тұспа кепсетей бұғытынан Остолтарелілікті бұбалар тәрген. Ола табылағына бігігітті үрдәйі бітін, олыққа келерігерген тұқ бар болла дейініп. Олата Джон Серге тұрғыр суыта өйінер болған? Джон Серге тұрғыр суыта өйінер. Оны тағынан өйінер құрдығы түп. Мен оны құрды өйдейбін. Олеген бұллағына ғырақан бұпростар бар боллақтарына бары правительства оны үлкімен өттіптен. Ұлыған көргөміне ғаулы бар әртақын артық ғосударсын өйдіңі, онына Совет Федерация тағымығар. Ота бейі бұхар бұ бапрос бүттенінде бәхіс созывқа сер ұот бапростарығар территория традиционно предопользование местного значения ден өйді бүлі тұтуған бәхін тоғыз оннық территория бар. Кадастровы үші өкі тұр бұт. Ете үрдәң ұлыған үлі әлбәң өліттен тағыз кілдіңе ұқуын үкітінші бір ғылылы бұта федеральный тағымға. Онтың ұлыққа керетін туға қастағы болан баран. Онтан тақсағы болан. Отты хеге ұрақтың онтан кәлбет жан болақ қатты. Ұлыққа жаңық қыт тағыма қайдаға ел деке? Оттың бір өзі құтығынан әттәкке, оттың білінгі тұрғынан. Табалар бұт өте нерелер, баран нерелер. Сүрінкі халғағат ол? Сүрінкі халғағат ол, ол тұғы, оның құқ болы дейтәкке. Екі ғылы бұға, почти 2 метрелі қарт түйен табалар бұт оны көйен қаня баққы баранылар. Оның болыланы тұғы бөрі дәлбек.
Берет баратта была, он и не гнан беги вот там правительство вот улахан на кумеле хуе, бо табалар бы там хургутер битгерди, а не бун, он табалар бы бар боллах то на беги то бутайдера, культура бутайдера. Улага хам на сквар была дети. Он там он на болла на бу мин школа бы то на нетер боллах бы на бу школа бы то хетун тюдо хетун беса уйерен хельте, он на бишка халга бы ден школа бы на хатум ны. Он на школа бы то улахан ирмон надо. Эхил болла бихе школа бы талтун бесула боллар, он уха он на уже алтун бесул бы тралити школа га бранник так бы там багра. Оха салах тутуны? Ол болла он тан тахсахиллах тутун. Отам бетеренге олгынан баран на культурны туттар. Этен осенен Березовка күн бүгүн хаски келер. Күн бүгүн Березовка же үсүччүгө тийбет келер. Ох, отам барар келер үйрөнө барбыттарын баалдар болду. Отам холобро хоту серге жонун уксутууга кайда хөлө барыктагы эн же олага якын хелинилер хеттен хеджер кебетне туга тийген. Отам услугенат. Үленат. Но там бие табалар бетенинген хургуттак бетенегин үле көстүрө. Үле таксын. Үле таксын форум не туга биенгете. Кулу каты серге. Биге билеген тооналлары кытта теңден кырдык бетене каты көр кимтага нехлен яксана үстүгү кетчата. Ити токтан такса тагыста жер боллакка то каты эргимте урут промышлен производство бар эте арас телектелер баллар эте ол бар эте. Жахана көстүлөр, онна федеральный тәмүлөгү тирттелер оптимизацияланган нормативка киренлер. Батчаки хилак бөһөлөккө батманлык бирер кеге бар болуктак 0.5 бар болуктак чедити үрдөк күчкө барда. Ону баланы биге хакабы тирен правительствота, онна парламентна бу өргөлөргө бу маны токтотон турбуттар. Нормативы киллер бака бу бейбит. Бюджет бетигер көрүнөн урукку нормативтерин. Ону да билген эки кепсетилер эме таксан элелер нормативка кийек тааккатен. Ону да бихи билген бары министерстволор тахамнарыгер бу Арктика эргимте районнарын условиетин учеттан отой туспа көрүү бар болуктактен. Арктикага бихи билген ол ынарытак үөсирдерге бар нормативи бияка туганнак бүтүн отто өсө өтөтөгү кычытык бүтүн кияк саны онун булан ити стратегическая онна тох холтала улахан холтала нороттор хүппеттерин туугар деген вопрос тен көрөбүт онна билеген ити табак саны колоборат средняк калымага нижняк калымага ак санага яханына жон кухаганы күлээнэнен болбакка айылга туына хабыдылынан ити эки кылыбаа эки метр эле кар түхен табалар ак саннары тягаятын читинде бии туспа көрүүлөр дакбит ону кепсетийлер барыктара дейн ол көрүүлөр эстегестекбесе бихиги булагана бу хоту жон хоту серге олоксуо барыеңете доо диен ити көрөчүлөр жомуттан ыйпыппыт ол ону бихи кылгыз реклама кениттен көрөхпүт бихинигитере бийге болуп Күндүк өрөчүм эн коту сиригер холоксуя барыйң эте дооонна коту сирге эн үлелең эте доо диен ыйытыйга бихеха бэягыт саналатын суруюң уонна коту дойду олоктоохтуругар туох кахылга баары итени бэягыт ыйтылах буллахатна саналаргытынан кыттыхиң дээн ыңырабыт ватсапы номер улар ибат агыс 910 219 сүрбекке 612 биһиги студия бүтүгер мээриэн килиахатын сөп жерден ике тутагыс 907 от ити бу ыржыттырбыт эттилер холубура үлө услубиета итенне олох услубиета бу жоны сергени тардыэте диен итенне эмие кахылгалар баалыр ону баарырга тустылаах программалар үлелилер диен эттибит онуха же билеген жонтан сергеттин ыйтыут биһиги хоту серге олоксуу барыйң эте дуу диен онун кинер саналарын истеабыт хоту серге олоксуу кутуо Тома нолок чуй бути бути олар опта, тогонна. Олар бутын эдеты бит туху, хоту херге опта.
Владимир Николаевич, Аллаяха, Чукурдаха, Хаджана, Илгатан, Хавиля, Вдим Диллер. Энсанекар, Буолок Суерга, Услуведу, Эбетер, Айлгатан, Мирула, Нюрду. А так и Оларорки, Оттана, Айлгатан, Савилир, Оттана, Монтан, Оттана, Кихи, Оно, Савиля, Ватабуло, Бихи, Тундра, Оларобот, Оттана, Эти, Барьян, Багарар, Джаннар, Габаллана, Конечно, всегда рахан условия надо. Того у нас солдатанела тохто туту барбатага. И неганан уля месок, и неганан была на кие беги уля того колоробот. Уксивит. И неганан была на кантандага на беги дополнительно хам насван на карте ларках посох. А то турецкий? Турецкий? Турецкий под бегане балакара балар. Урод таба барета, алтаба вот эстан турар. И неганан сибилиган улакан Нек илебарара баллар отчаанары жан баретела, и те это эпитерин курдук условия надо. Условия того, как бихе хайтақтан онна оларан илеливкак бусуах. Ото латин алганан баран эссе мин бұл көрәчілер біз налары бире бенетим еті. Хэп, оларан мин хоту тети Аллах аяқты хирге болар хин хыр дебутым. Дебутым оннуха, тиян көрдік пен эти күтетті кей ти халбы жан дойдуны хөбілян қалан қалалар біте. Онна холуры бәл, ичі әттілер де бәлім дойдулар рехтерін бағабаттар дейін. Ичі холуыра араға мәхана бір ұслу айылға абылыры болу. Әні холуыра хетуге тенгет етті. Қаттан бігеға даже Санкт-Петербургтан күтет болан кәлін оларор. Айылғатын хөбілен, балығын, са-сайы, күхінай балықтанар, но сайыны бұға балықтанар. Айылғатын хөбілен оларор. Оны жоны әргеті әтті? Жоны әргеті әтті. Айылға жоны әтті. Ателина Христовна, әйтсе тілерде біле программаны нүс сөлге өлеле барын сөйіп әтеген. Ол атыттың хен ұсылуыве бар өлелерге. Өле ұқ бұл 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 бұл
Егор Фанасович председатель был, он еще ойен, бо начальниктер этилерин. Математика учителлары, улахан физика, омукты учителлары от эти беттерет. Би кайдақынан учителларын артақ деп тейген. Ода те кенеу еңнен хокон алылы бұта. Ола коңа биде бір квартира, бір қостуақ квартиран алар кәден. Бес өлілі аңарын төлір государства, онтан аңарын бәді. Чете үшой бәті өлілен білген ұтты бірастарға оның оңыр бұқ бұт хокон бұғыдына. Земский доктор? Оқ, тоқ. Е, аты тұғына? Артическим, выезжайшым в артический лусы. Именно әдәбдерден. Хакаирин тугун көрөндөр, опытун көрөн земский доктор дем бар бул бута, онда билеген земский учитель дени тиханга. Национальный проекттерге эти үбөкатчыны көрдүлөр. Эти биги акабы терин халаячыларын отто үлөтүн бири чөйтүмөгө буллайчы. Оны билеген ол хабысаң үрөп өтөр бута оны просто онна баран илле деген ылыматтар. Эхе холбролог учиталар төйт йерлери. Бара предмет квартит яга. Там би бара предмет битгер бара битгер бейбит учиталар да. Бут местный кадр дар бодел тахты. Лерим кайш эхе тютер хайдагай. Бега там. Лехе кадр тиите. Кадр алак тиибет бега. Холбро хайе гиа тиибети. А там үксе там бу тох. Эвэ нетолга бега кайн учиталар буллар кох бусох. Ana dolan bu tara bihi ebevinde tılbı tıkar ballağına oskola bıttı soğuk. İnye gönlen bihi barıta nyutçalı bolan kallabıt. İnye gönlen bu eti diyalağa eti bu sivilgin eti de uçutalları ıngırar ballağa eti zemiske uçutalları uslubaya nada. Zemiske burastarga me uslubaya nada. Otan onta uslubaya tı hokkaya ki bari. Olar diyelere soğuk. Olar diyebit batıya soğuk. Иня гынан беге буага ясан аджаннар үлетә дә соқпыт олар ар дә дие бисә. Иня гынан отытыны тохле бар ри ол ну калганы туры тига. Олыктох өттүттән. Олыкта өттүттән тен бу тогоны сылттан ала вообще туту бар бата харчы бербәттер. Оны баллан аттан беге багыр салары ачалар бу улыкны турасы баттары булу. Отана атан сендерге кордо хаттан туту бага барар чугас бу чугас улустарга. Ана биринен балла беге стол бутсо. Ол стол бут мораннан билде калар анты икки бири ике калар да анты кайга харчы сок болан ол материал кен калбат. Туту материал. Сабатлы нахр сафырны тинни кылган туратыга хадда хула барып тай. Ха жети ите хеп кетерди тоха. Абшахата була халаячылар, белерин улустаргар, культура да бар истарыттан тия, эдердерге улусалары кытта. Бир өтө өрүлларга үлелабит ветеранларыгар дени кытта тутан берилер. Оны буланы федеральный программа бар, тыгайстыват нехинен, ты сердерин сайдытыгар дед. Олонно, аңардас тыгайстыват нере болбата хучуталлар, онна Брастар, культура лехтерелеме, итинник дени, тутан бериге, үп қатшы көрілілер. Инне болланы тоқы муниципальны терелелер, бағалықтар, үддақ активнеді көрелектәктер, оны тоқы Кубатаннан конкурсынан еген. Оны ұлбатақ, туғаматақ ұлыстар кенлерен еген ұланы те. Әлбақ дени тұталар, хора ұлыстар. Оны тәкінне үддақ активнеді халаячыттан ұлыс ұлақан тұтылық. Сәп маңық тені итилер керелер. Сәп жәрі чоқырдаққа дейлі самолет билетін ғанаты түхіні неделі қағас көнері көтері үйден. Рағы Демин Николаевич әйтін итилер. Чоқырдаққа түні неделі күті көтер. Сүйлбә бестің чағадылы. Бі кәләрі барара сүйлбә бестің. Және ғанан бі ғанттың ча болар. Оны болана мәне кейі көйін көтер көй асуық. Білі түгінен үләхеттер. Администрация үлеттер олар сылжалар, отта олақта жаннар көйін көлер көксар ұсық. Инегінен білі пенсионнайынан тұғанарылар, онын социалнайын тұғанын. Инегінен ол үтінді күрі сылжар көк тақпыт.
Эти аян сенатын гар тох үле барыры болура. Аян сенаты гар то бу бие тох дальний восток ихнен дөгөлхан кепсетилер бараннар эти федеральный трассалар олата улахан корторго көтүүгө эти субсидия көрүлөн да үчүгө тох камсаһым бар да бу кенетилерге онтон буну три улусна ден эти тох республика ихнер бар бевит авиакомпаниялар бут тамнарыттан эти айдах тох бардын готтан учоттан билет сената таксар дах гырахан тохка специальный цен образования туга дем бар департамента дем бар ол департамент тох бар эти келеп ценаттан тие бензин ценатын он эти көтүү ценатын дигенен көтүү ценатын биеше субсидияланалар онтанан Субсидиялах билеттер деннен балар. Эти тох рейс бейхан брыганыгар. Эй, оны төлөйм. А, оно биге бу бебит бюджет бетигер көрөбүт. Бирөзовкаттан тенеол көтүн күлөп атыйха сок кылбай. Оттон Бирөзовкаттан орта калмага дылы үстүнчө бесмехэ, онтон калматтан бу Якутска гадылы сүр багыстыгынча отуттугынча тиер. Тине электер иштеригер кылыбырол Бирөзовкаттан сиренен калмага дылы Динген динген ата, он там такса тыгынча. Биге күрәшчеләр бит итәләре, олы сәлбәктәр, аны биге сыкырты халыры тәр булып тегене, күрәшчеләр итәләре яхшы дип күрсәп, аның биге тәр бит булды. Күнү күрәшчеләр бит сөтүгүлү төкәһәннән биге бу эге итәләр гытыгар көктән әбит дип билгән аттан бу хоту гу Джон Серге хоту олык доктор тустарын атын биге кепсетип битен салгы бит маны кепитер биге хотолор бу түлелий бит кин турар чугас турар улустар дагыр сайдылак бит деп битерсе бул устройство интернет системе барта барды дута тогы кадрга баранара жон курдуко просто турат эмекенден ген хурялар эмекенден Ребят так полагают, где был Шапурдахтин, Тундура, Зонатин, Ежехала Малар, Ехала Малар. Где ехал, был Пенекизлар, Кырджик, Бартах Айалар был Батта, Бартах Айалар. Но он был на машине, на нее тахан, на Дягарахан, на Рнаморан, на Тиге, на Улахан, Гюбхачекару, Левет, Олихин. Олихин, эти Гархаттар Баллар. Чакурдахтан келеджер был депит, а так и мекану то голлах, гол, ден хайды турде был лаже. Он об этом на вас шагнан тиллерхир. Ама олах отуп сарык кахеп был лаже, блин, эти не голлах ирге. Се хоту се табахтара, хоту гонал бавканан оннару юнне кеписиенден тоханалар ди саныгы то мес набар тохаматтан ден калякин хурьер. Эхе тоханагат то? Тоханалар. Нан бавканна? На, тоханалар. Бар. Сөп, салгы баран нехе бит, хотулустарга аз таңа сыянталу сыйрахан, онна баран балыгынан болдунан лора кыхтары суох, бензин техника нады, онан сударыстой түттен көме барыры болан жан олору етеген. Сөп кәтелдерік. Кориялар кәтелдерді. Отын, үйдені пылтоны нехе қолур туту төхе барары, бу Владимир Николаевич туту ұлханық барбат кенетер. Отын, бігеха, бу, бірез ақабытын нар уылар хелеп, Он там был и кухолга лох на холхан улан, в общем, где-то и это харыга кухрюга дем вопрос турорцан, у рукутан турорцан ларета ул, это он стал дардахтон. Он там олга намарам дебилиген бу бихула правительство бутугар, бихи деннор бутугар, хан тойтор бутугар, ул хан мактанлык бедете, уже билиген ди материалын таханнар, уже бу күннерге стройка хаганнар. Перенос поселка. Она на хайюре бит, на хамахта на бит, олох билиген у барбатиригар олорох пуд, и ти дилерге олорох пуд ди. Биха табу крэшла ханалар? Онтон интернет пуд, диген биха Бирюзовка бар. Интернет пуд? Бейбайтык барар, интернет пуд бар. Эчет олох сэрду Бирюзовкага? Оттон бейбит местнайтар. Олох доктор и бит дилдилдар? Олох доктор барлар. Ага чой. Хотен арге проезд оттюнан кыяққа нады дилдар, улус оттюгер, өрақтерін солларын оңыруққа нады, бейлерін, тылларын, сөтербеттерін күрдік, осқола, салла, бар, болара, ордық кеніме бейлерін сөйелдар, отығыз ұрғыты ұйыққа нады дилдар. Ама хип көтелдері. Бұ маңны меха көрәтші біт әрені епісіп, мен омықпынан чөпчәуін дейбіт, атын серге, атын қораттарға мен босқам тендемен, отын сақа әріге қатчығым тендемен дейбіт. Ете қайдаға дейін еттір. Атын қораққы біте болды, тоқ маңныға
Ольга Дебилбар, Хоконга, территории традиционного проживания ден. Олата Аяксан Нахтар Тюльбелян Олар Дребияха, Колбура, Бияха Бутсихиригер, Нехлек Тахманан Илллан Туралар Олар Хиддере, Хорогор Орион Киннере Китбеттер, Колбура, Абуя Орион Огар Кебергенагаре Оннук. Традиционное проживание. Ол эмине МК кыра льгота бар, ол льготанан кебергенелер тухан ихтеринчеп. Абыйгалар ашылар хуах. Ол ихим буллағына атын субъекттер Кулыбыра Хабаровская Чукотка курдуктар субъегі барытын место проживания коренных малочисленных ден стату уверен олар. Онны постановление правительства тақсын олар. Бейі буллағына хақабытиригер эти нехлекта хам на налыллы бит, олихин жоқылбыр жоқускай корақ қолырар ағаяқ саннақтыр, эти үлготаннан тухаматтыр. Онда мен бәйті тұстығынан? Олында тұстығынан көрюлер, субъек-субъек бәйті атнатынны көрпіт, оты бейі... Барты бейі қалып бол, баты? Ох, бейі қалып бол. Сәй, Владимир Николаевич, дә бұ айутын нехлеген тұрыр суытын қолыбыр айын сүрін сығылы сұрғы тұққан, оны теме көрді кәт яққара. Отын бұ айутын бұпырығынан бейге тоқуған сұлтанылы. Эти не турасабыт, бастаны елсин коматинан 1 миллион бербитакини. Ол бербитавалла бу күнгадалла харчата тибетава. Онтан тогоған эссиллақа Николаев калан дебейтағы бұсырдығар эти тетені турар бута. Ол дейтавалла ана ол ситата хоқ тұтынлы бұтын кәрнеттен көйен олаққа кейір баққа турар. Оның жон олақ сөйен бағарар да? Жон оның олақ сөйен бағарар. Потомуста беге антақ бардақ бұтына үлі лақ бола бұд бейрінен, үккейінен болан бәйбіт тіл бұтын өрі тек бітеті. Оны оттан бәйбіт культура бұтын тілінлер еті біт. Оны табаннан занимайсы күн еті біт. Оны сөйлігін Аллай құлығы көрт таба әсті біті үс сіл болы, инегінен боланы бәйі таба дені білбәк біт. Оны оттан тіл бұтын болы сөйтер біп біт қаста сіл болы. Оны күрдеға сөтті тәрі бір-екі кейі білер, онтан орды барытын үтчалы саңыра бұд. Өтчетуғар олақ бір әметті сүрін қалғады, бұл күндерге өттін тені тұрғарсы кәлдің, Владимир Николаевич? Оны өттін тұрғарсыр бағыл ақпын, оны өттін алы туақ дейін әтәлілер. Сәп, оны өттін еқі бүгін әлжеттау күтігер мақтыл болым, бұрақ Махтановут, он вахал с тобой был, да? Отгиявайся. Дякую, ты говоришь, что бегим, бегим, в том бене денеке, он работал, он Александр Августович, бегим, хамия, келле, Владимир Николаевич, махтал, здоровья, не, благодарю. Я Александр Августович, бегим, хабу, каллан, тругун, тухунан, сырдатары, чуки, хэрэ. Я лор, на кирс. Сқалламыз оттын аспыт неделеға тұлық кәлі дейінметті берді өппет. Сқалламыз аспыт сылыйды олғынама бүтін тұғыра түмдігді деп, ол түтчек қырадыс кетейді. Эте, қайдағай? Тұн күлін тұтар өй қатағынақ болар болыла. Прогноз көддір өрінен оттын күніс дағаны ғылы ярағын бір онтан тақса қырадыс түмді тұрыра білетінер. Бұ манна көр күніс 12 жастаңы халғын температуратын көрдіққы, бұлырын 2 тенше 16 сылға бұл түмні құлын тұтарады. Біліңі бұл бұйылғы ғылбы теме, бұл үйірбәсті ғылалар кәнелер кенеме тұн қаллан 1-тен 10-тан тақсы градус тұрар бола неме бұлырыңы құрдық болар болы. Тұн уақытта 16 ғылы көрері бұллақы, тұн 16 сті ғылалардан бұл плюс 0 градус күтті болуталы ғыдемді. Күніс көттігі? Күніс көттігі. Тұн бұл үміт неделіға, чеппергі үйбі берісті ғылаға, тұн жон аймақ ұлғанны кетәр сасқы күн оны түнтәңне хиті болар. Бұл жүкізгі бір әметінен чеппергі түбәр. Оны әті күн үйбіт болар. Тұн бұл неделі мен әті... Алты үйбі бірші ғылаға? Үйбі бірші ғылаға. Оның ұттан қаннадағаны прогноз көрдерін күрдігі республикардың бұл құлын тұтады бұл келер неделі қаллан түмні хоғыз тұрар. Күніс тағаны оны түйін өттігер. Сәп, онтан жа халғын температура дағайды? Салғын температуратын бұл кейін ұлыстары ұлан көрері бұл пыллаққа, жүкізгай қораққа күніс 13-16, түйінің сүйірбалтта 33 градус.
намга вот кореку курдугуан бес онагас түнүн сүйбэтте тутус. Укин улустары ланы кореби паллахата бир тең халгын температурата турар. Бу ытык көлге түнүн ототик көтүп 5 градус, кирес халжайга түнүн отуп бир тутус. Бусмаяга хүтбе тогус отуп бир. Күнүскү температуратан бир тең хогус. Аспин делетер улак тымны бүтүп. Тымны яна. Согурулустарга бу ленский күнүс 5 тогус градус. Түнүн 15 сүрбе 1 градус. Өлөхме алдан эти жирингири бу көрөгү курдук халгы температура тең хогус. Бу келер бу үмүтне деле. Онтон билүү белек улустарга руна котугулу арга улустарылан көрөрү бу паллахме бу күнүскү температуралары 9 14 градус болар. Кунтарга мирнеге ары хымна хер хогус эттэ 11 мирнеге алта 12 градус. Түнү неме көрөргө курдук унагы сүрбе хетте унагы сүрбе 6 градус кырлытым нияга. Өлөн унна хаскыла температуратын ме бу манна көрөргө курдук тең согус. Өлөнө алын тардытынан бу хангар газ ганскайга тексиге көрөргө курдук ме күнүс унагы сүрбе ки түнүн сүрбе 2 градус ден. Жаңы улустарыгар эме күнүс көттүгөр ортотунан 16 сүрбе 1 градус. Түнүн отуттуэт бу батагай ылытыгар уна берханскайга 4 градус кылы тие түнүн тымдыяр. Тымдыяр. Сөп индигир алын индигир өрүстөр дытынан уна бу халаманылан көрөрү буллакка бу күнүскү халгын температурата көрөргө курдук эме көңгө уснерага конууга бибилай гараачы курдакка тең көстөр 16 сүрбе 2 градус. Онтон бу манне эме көңгө түнүн 4 градус кылы тымны еден. Уснерага 36-39 градус кылы тие. Калыма улустарын эме көрөргө курдук Зарянкага орто калымага Черскегге күнүскү температура 15-тен түрбө 100 градус кылы ден. Түнгү температура менен эме ары тымны хогус колура туттуэт 31 градус кылы ден. Тымны яр. Онон отон бу неделе биттен ары неделе битегер ары сымныр курдук. Отон ол гана баран бу ый битегерли калламыт плюс градус кети бека бу баннаг эме тымны хогус халгын температура турара. Отети колура чаперге ый толор детинде. Аны кимге бит угнукта? Ый толута тон жигне үгэ элбек. Бу ый толор кемигер тон тергенли кихе битер олок үчүгэ битер билетерге олок кухаган ортота хуак ден атылдар. Бу манны кемге кихе энергета холобор олок бүтүнү ый тардыта тон үтнаха шөйдө кихе ха жайпат. Очо кихе ха дахсыныкта. Кихе тон аргыйналлан херенен хогусу жакта. Ити ханга ый таксырга даган ый толарга даган көрөгү курдотон лахан биле жон херге биле быхы майгы дөттүнөн болуун, суол быхыланы дөттүгөр болуун ити хамай биле болар кемнер эти саңа ый таксыйтыгыр уну ый толарга анан серенен хогусу жаканады деп сөбелин. Сеп жалы Александр Августович мактал болдун. Бүгүн буурду кетлери эң буккар унуттан кырдык серенен жактагы күчтөр буй келет. Күнү көрөчүлөр бир биги манан бири бүтүн түмүктүү бүт бу манна албак ки бетин санатын тустууга дагы уну хоту хирге олор суйерге дагы этеллер үгүстүрөт тус лобе бар болгон эле бар болгон ки бар эн сеп тени ме этеллер бүт. Биги көрөчүлөр битигер баргытыгар мактана бүт бигиндер биги бул буккутугар унна сарсын эме көрсөк. Сарсын бүлүлүгүн тугунан бийкепсе тепкит.